Хангашвили Зеламх вертолчу кхело зулам Оьрсийчоьнера хилар къастийна даьллачул тӀаьхьа Германин Ӏедало санкцеш йохур ю Кремлна дуьхьал, хаам бо «Шпигель» журнало. ТӀедогӀучу шеран зазадоккху баттахь бан беза Хангашвили вертолчу кхело шен сацам. Стохка марсхьокху беттан 23-чохь Берлин юккъехь герз тоьхна вийра Хангашвили. Полисхоша лецира зулам дина хила тарлуш йолчу шен кӀентаца Оьрсийчоьнан вахархо. Цуьнан цӀе немцойн Ӏедалхоша йоккхуш яц, делахь а репортерийн хаамца Красиков Вадим ву иза. Bellingcat-о, Инсайдеро, Шпигело бахарехь, Красиковна Хангашвили вуьйш гӀо дина Оьрсийчоьнан къайлахчу сервис ФСБ «Вымпел» декъехь болх бинчу Демьянченко Романа. Бандитийн къестамашкахь нисделла цуьнан валар, элира президента Путин Владимира. Нохчийчоьнан министрийн кабинето тендер кхайкхийна шена гонахара нехаш дӀайохург. «Акценты» ресурсо бечу хаамца, аукционан юьхьанцара мах бу 58 миллион сов мах. Пачхьалкхан контракт кхочушдечо цӀано латто еза гонах, 4 квадрат километр ю территори. Йила еза цӀенойн лардаш, кораш, бордюрашна а, некъан тӀулгашна а хьекха деза басарш, гир. ХӀокху шарахь, йохк-эцаран сайто бахарехь, и тайпа белхаш министрийн кабинетан гонах барна 52 миллион сом ду луш Соьлжа-ГӀаларчу «Заря» фирмана. Оцу кепехь эцарш деш Нохчийчоьнан Ӏедало 10 миллион сом мах бу луш, махкахь куьйгалхо лаьттинчу Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу 30 орден, медал а эца. Ростоврчу тӀеман кхело Даудов Асланна 12 шо хан тоьхна набахтехь яккха, 1995-чу шарахь Будённовскерчу рейдехь дакъалацарна. Талламо бахарехь, нохчийн тӀеман баьччийн Басаев Шемал тобанца закъалтхой лоьцуш а, латтош а цо дина терроризм олу зулам. Декъахь хилла адамаш дойъучу операци. Ша Даудов къера хилла масех зулам дарна. Бандитизм, стаг вадор, террор тохар дар ша дийриг а кхетош, адамаш дайарна, аьлла бу кхелан сацам.